ya unindi manya ngireri izani ninda bistubona mbwe no ine plan maswe kunywe chikwenda kugambira yuno manyo bukambu bunyine nyo no manya maswe ko maswe kandi nchi ninchi ati no manyi chikwenda nkugambira amazuma yamanze ndiyo tushaka no manyanga bitubona baryo nibize mu Christmas obagambira ninye bona basiza bona ninye kwa kurembera mbere ebe bikari byo kweteza tibine mugaso nakuyenti nyo hati Christmas eji mbazira bishikibanje kama kumyaga abantu bake nini makumyani bafiro mtuma mama ngo rero mbe ntaka humurukire no mako mwana kampana arge byana ndinyera kasite cyamana hate kibenshinde mesa ibintu byanje birefire konkati bandangire bushaka bwo guma ninja ibintu byona bakabatike masigara ngakurire byana ni nacyo rize gamba omushara kume yabanza yababonire oje ngo yo ndira katogo wena nizurenda narye bitakuri narye bihimba bono bagambe ngo ari innocent niye doni masweko nera twicizana ebyana byona reka mbe ninye nabiri eboni ecyo rare cyo cyina mabunu gakwiringita byona bindeke mbiri ine binahuroko ine biri mbiza konka bicukuru kugenda tukavugana hati mama tujye tusi yibende kumamba ziwe nutambura n'ingoga Deka kunkupa bere byana nebinyera deka kunkupa abana bariyo marga kampara no manya transport abo kumangwa ariyo mbajongeza bariyo mbirukanga speed deka kunkopa kasube chikaru tegera yero mbizo bakanyirukanza kano bakakwikanza rukwana mukana ongo muyano mangura kafite meno moro ngano jankani mukwana just ngena nata humo just akazire aho kafuye kamujya tinyenda kuja kushwera yaje mbena ati jenyo menchirize okore practice ya burcho nkore practice no manyi sije ntaka gitanja no manyi bakatura tarumu wanje wawe no Deji no wanje nora nyoni nkunda bakwira gura buja nyonjo wa ngo muntu wa azo no mangi cyara kibona insire izanga pere Espera me chanje Maria bachashika kukanuma kamatare kuchukuse ko muchira guyimuka baba chini nkamabero bona ndagagenda kazana ebero nibigenda ngo ninyendogo mama nyabo Lulu na love you wewe Yakendera ko kwemerire dara kantaka kaja. Emereje ko kwemerire. Agarangana n'umukibuni cyeta kunuka. Rebe. Abishaki. Birinke biko yero mutujempo. Nyabo. Birebire.
Masweko namashira kore nomanya ngweriye motoka yanjeria noma ujiro mwana jeze yajukuza kandi muzengo ateke mu mpira nyono mwana itamka kubi ati nyoni nyoni nyenze ngo gumene mwana jeze yaja unaenda kusweramo yakwate motoka yajitwara yajukuza mpira ati nyoni kuzengo gumene uvuge Ndikuma amasweko weza tijendi ndikuma amasweko nyowe mama zirengura motoka yanjye yakujireta aine kumpero sente ashimwenye wakano chamangu nugwempereze kurete gari yanje nsia noma niteka kuronda mu cyo mu Christmas muvuge kandi sente no mazine bitutondeka izo mushikira weza Loko jana uronde brush kutenkito za wono nyorarwa kutenkito Nkito yechiro chukuru masaka nibyana nagambire reka mbe nyine nayemerera atwe n'ikinkwenda noma kinkwenda kubagambira acaro nke kare mwetorane hari ikintu kinkwenda gamba reka betoranire no shaba n'abantu ba Yesu hari ikintu kinkwenda kutora nimwe nibateke imineke yasinzibire ngumbo nireke imineke kuko hahuriye hari ikinkwenda kugamba nitwara imineke yasinzibye yenda mutumanye mu ndabe mwerere Mama namukwata unaura kama shagerasi nishowa Bamba nangwa ngumukunda baba chebaswe mama nguni bambe munkunde nkunda bambe nkunda bambe ino wa moto bambe nkunda wankunda namwana yabo kare bambe nkunda kare izatuganira reka waza amasweko reka tuganire bikuteza nkunda bambe reka tuganire bikuteza izatuganire bikuteza Nibigaruni harahiri kansa wande kiyore reka tuganire bikuteza tuganira nogwe nyono reba nkanye wankunda kongo kankunda nkiyo kankunda kongo kampaho okampaho tumujiranga mbo mukaba muta ni maisha ngo kantwara ngakutwara ngakuru mpa uweza nkiyo ogogo musikazi yayo nanteze mpaka nani ni muja tacharo ninye kusingayo kumuhaki ntete byanshobora shawi na mumu nani ni muja asa ni no muswazi nani ni muja tacharo ninye kusingayo manyoga yireyo reka kunkwata ni barekora mutahi wawe rwasa cyo bicaro ebitineme reka twichirizane oza amasho kamaze baba chekabanze mugambe kinani kabanze mugambe bitwatuganiye wese mbe murekere turi kayina kikunuka nimba mukunuka ningani nimo mukwanukera twagenda bijyana bicishyo no buhoho bambe mugaruke na no buhoho ashimwishika abantu byangu ata ukumanyira ebicyaro byo kununka mpuno ebyebyo ata kubara ni bashaka bakwana mpuno bisu twasamkamene twasamkora byatwebo nyewe tatyo tucyana no kucibeni barobera habereza mbiye wana kesati yanje mazima wana kesati esimu serengete herera omu kwanza kudozo koroti nomanya oyishoche na mbotiki oyishoche na mbotiki turabe turgo katara kari dukushana tereza twara tuguriza yaraje ngo jeno boss nani maisa botiki no tumanya urajira mbotiki ninga tuwanye tegereza nkahi masoko niftera tancho wawe iwano oguno wanjo nanga mazima ko boyanje mazima nanga tokunde chikaru chinsi oguno wanjo tena warondo rwiko oguno wanjo warondo rwiko masoko oguno wanjo ngwata de yar muna kundisishega masoko banzo izore masoko banzo izore reka tugambira ine china enda kumugambe cyo iza masoko re banzo ikika weza masoko nanga kabanze kubuze ogiyaryo nampakanisa
Nguga chikaro chinatera weza utokampaho. Hati wo kumanya ngwe no shakubi. Nogu yaku. Ni mfutantira bigere. Mfuteka mbi. Nogu yaku. Chana yawe. Koba muno yerre byembuzi empunu zukomba. Murugeho obunwa. Noto norgo mazino go mu Kani kandi wajira kimuka kani wajira kimuka kana nkeja. Ati mbagambere. Obwire twatwine buki. My gosh, mbachitegana buriya bwa Norugusyo. Niko hasi mako. Ninja kwa kamusaruni bajyangu. Niko kuba kutega bwa kujyangu ntege fashion bajyanka ati. Ati no restaurant akora. Konka mazima nanga bisi. Reka senga Katugarike muji. Ngubi. Kuba kuba bigene sente cyo kwa bitine rangu. Aho shimanyirecho. Ino muntu ari kwa ayi mesenta tine rangu. Ubumenyo wowe moto. Hana reba abantu bakunda kangambere. Manya kangambere. Nishko wabura bwakutera. Nkantera. Mana bakante abo kujyankasha akansanga nyindi. Bicheza ndukora Ati nodera ogo kakushanga nabwo kakushanga none abo burundu boye. Kandi nagambara tubereka wayanga. Baseko uyu nguwo. Kandi ibayika baza kwikiriza. Hati ngati bichiriza ninjira bata. Mara yize tweka zacaro bwatsara arabasigaje. Nakukuboteka zacaro ngo tarobasigaje. Nakugambara tubereka wayanga. Kandi wareba kwikiriza. Namakitura yakora. Kabari ikiriza yo yereke unokora. Kora hezo demo. Kandi nyuna nakugambira tugumize mu wayanga. Ibintu byabishimwe nimba ntakugenda. Ani wabitandika kunkana bwe. Ni wabitandika. Ati nyora nanta kuzana. Ati baza kwikiriza. Ndekanje mbe nindo ndajya hinda afumure kwiruka nkagenda nyo. Senyoro ndijyaho kufumura. Turaheza kubikiriza. Ndasaka cyo bareka kubikiriza. Kure kamba shunku wabebuza ntumwikiriza. Nangwa shimaka amatikirwa bakagira ngo tibikiriza. Konka bagira ngo bikiriza ikumite kwiruka. Mama ni bagine na za sirimu zabyo. Konka mwacho muki? Ashitwantu tensaki. Konka mwashara muki mazima. Konka tumukunda muntu nkunda mazima. Inesinga ha akoma. Masweka wabireta kato atwikiriziye. Wabireta. Inesinga ha akoma. Inesinga akoma. Account. Shanga tayine nasu. Witi mchoki yonto ndrohi. Kabunga. Kabunga. Nonde chichona ninga nonde. Ineyo. Iwa wankundo mpechi nkwenda yobereke. Chi cyo kwenda. Ekintu. Which sing ni kintu cyecho. Instagram. Otonakisinga. Ni kintu cyecho. Basagara jatije wanga. Kati nagabira Ebintu. Masweko kandi masweko kumano wawe. Ebintu bya karicha. Karicha. Mwenu kuchebe. Ebintu. Daddy sing. Bana miyembe. Aha. Ebintu byo kubyamanka hansi rero kabyamanka hansi. Ndebe ibintu byo bakuryamira hansi. Ako kubyamanka we. Hai. Bisha. Reka nawe nawe turiho kuba reka babanze bamaririze nabo standikire kimwe. Noremero manene nda kugitandikira kimwe. Natwe nora kandi kinkasi gogo. Mbaye ndasta. Kinkasi gogo mati nimbaye nda nawo twasiga batandakanye tutandikire turahe tumarire kimwe tuzomera mayita. Konkano wasako eshanka 10 nozimara. Yoni maresha 10. Natandikire ni maresha 10. Tumara 20. Zingai? Ekikumanyisa noza kumano ninja noza kumano kwatereze binyasa bata ni nyamari nyina mani minji manya nyina mani minji kandi agongo gukorenda nawe kamana ine muno kutina kona ntine urugera nankeji chi urugera tube yinyine ni sentimental kazinga ni kogu mukono
akani kaki. Ai baba. Ai zrobojo anje. Yo maso yako to kumanya. Acharo nyemba. Nani bita. Aha tubashe ko yakwache nawe. Ni Bita mashe. kanto jindo kasange wawe. Raif. Kwanga banze kuvuza. Nonyemera. Aha bwati. Nenda kushuna akateko. Mama nyo wanta we. Arona jira izaka tena nara. Mana ichuza kurra. Akigenda kugamba. Ayi, ngenu byama. Baba cyakigenda kugamba. Yota kumanya. Owizoka muzao yagenda nara. Ukutakwenda miki. Izo nyowe kwera nyowe. Bare cyangamba. Izo wora kureba nyowe nyowe. Nyoma sweko nyone nagambere. Nyogwe ni mitanyo. Noma wacharo ria yata irufuza kajana. Kwasa kora niki? Nyoni nyowe. Basize. Nyoni Izo nyonye kabahereze kunyo mucombe bakomera mesa. Amesa Mama ateka ko shobora. Reka ko shobora. Amesa myoko ni mwita. Ko shobora. Bakomera mesa mushasha ko kwambe ko Kwasa kwenda kora nebye. nyonye kwita nyowe. Sako kwimuka. Nyowe ni kwita nyowe. Naragambire basanzire. Batandire. Rukaya. Nyona kujani kwita. Nyona kujani kwita nyamo nyoni itabu. Tuje kwa yashira byeta umukanda. Aturo bazonde ko mudu ohezo yanga. Nyoma maswe ko magambere kwachara bakazi bachara bona mbati. Ngomre. Ugomwe na yeshunga mu. Nomani bati machara. Rebe cyane na yeshunga. Nawe yeshungira. Yamundikira. Nawe yeshungira. Kukabukabla. Kukabujya. Nyamba. Mukamatata yasunyamba. Şöyle bir kabara her. Çaba çanga tarım bitiririz. Ubwo mutumba wangu kitakugira nkakubyara hineke uko. Nanje yangu byara hini. Nyabo. Nyabo. Ay. Nyabo. Iyo. Nyabo, iyo. Akweka urambagamba kweta nanka apo. No mangwerie bisinango fute beze. No manyango ambaga
ninye nahire nakanyinji no maka hesete nyinji no mesete zakozire mbaga zibe zanje haya ko kabasweko no mwinazi masweko no no mwinazi shika wagambise no mama masweko baro no mwinazi yemera gambireje no mama masweko no mwinazi nkorenda mama gonga bati bakamanya birungi no kwatakeze mboga no murutoke koka si kamaze kubuze koka banze kubuze baro no mama no mwinazi nangwe sitakwataka kupanja se o eba akapanja nangwe duka akapanje duka oze mama mkazi wa mani ai mama magongo ketura tukuswera munako parganje nanaga saga agi ndakwetachi ngo baniza apo no mango iwe kama impurikiza na manyoni yako nanga no mango masweko no mwina zinangwa reka ngambeje no mango acharo chona toka so uye ninde ugarche mutoto no mango acharo chona ninye kusinga ubwiga ndebe bistatore no manya eriye motoka zikwanzira abayifo yani mamuhora akagora barasho kabarasho ngamino gakawanunja no manya eriya fame giye kubane muyihamate amateni nyengaba ati no machi nani intensa kwa kama sweko na mwi masweko no mwinazi na kwate boka ziteko murtoche zufa itabine seta garanga nyu wenchiza ni panje business auto tokutoro kayo kawabishiko atandika auto tokutoro kayo wabaro nkasash nkiza akakuswera koka abantu nbarya konka sinangwa amazi nkubuze masweko ine cyakugasira anu yakungasira yinji ukashate wanotinsa nani intensa reka nko eria nyine famu mpango nani intensa kwecweka cha famu waboro rugiyo wakano shana niba yiwanje abyiye no mangu wawatensa echo kugira ngo barabyine ni musinga mama sweko tayine bwe mwati kabanze kubuze esaheje nyone niza ko no mukuzi mama sweko kasugira tenzere abe nangambe numnywana wanje munonga abe najya kiriye cyana niza kukwata nicweramo nakisiga nakute ko mwana nikinagaho mwana yo kwikiza kandi yasandere nakuntweka uri ya family oyina magezi atuchora akora igiyo oyize kupanje duka kugura motoka kineze kugura motoka ukenene family yermente ogumete byame kaba mutubedi okora gurke ayo rero febetna konka baze kubuze nyone banyita Mr Life kabaka Paula kongotiza ko mugamba nani ngamba niwe nyone banyita Mr Life kabaka acharo chwani nye kusinga kuzana ogore barashimanye cha brasture una soro mukaza kwenza ku brasing ninye kusinga kuzana emizana acharo ninye bakumanya karangwana ninye kwesongoro mu church ninye kwachigona ni babanzu wanje mwesho gaba no msheshe utabeturumu ni warukoramo chachi ninye kujirebera yone akatocha ko kureba nakamukuru we turuna rweyi wangata msheshe kakushanga ha tumugambara ayo tuta mgamero chumaya iyo tafayo wakati wichirizana ni kutwara ati rgo twarendera mko wawe kora hezi oyizi eze boga nizirya ni kuna bakazi bakwera nyo abashaka kakuri subi kongo turingo ahona kaba masoko ni masoko nadiyo ni ngitezo kaya chako kya mukabao erinkashi wasaga najiswe yeta mwisirasi nabanjisire kisha mashwe kwa njoka muzishweka najiswe nani ni ngamba mukabawe nani ni mujira bugoni ndio kuna unaka papari okwaina ndisize nabanza nayeshera manyana anza nayeshere mpuluzito nokosa ho nokosa bene kumba yoko mbone sana zo bagiro kubazinagana ganya to busana sho muntu tagumana arira kumba yoko mba niyo ni jambo no busana bene abantu bashishagura nyatamashatu kaka mazima bashisha nanka twarire nko mugore wanje mazima umbumba no gumoka guteka ukajumika hwaka konka mwami utari umusuru
otine majezo mutwe gwawe tereza sentence abandi bapangira bakazi babo za business konkanya wontiro mu rutoki rebe munondeterera abandi baretera za app tokurizina gende kwa kunyeta nibanyeta abu nondetera mapapari kana utakafa yo hauta mwana utakaza yoga tunoreteme utakafa na kushorwa wawe nyowe Iwe. byantama sweetheart hani iwe tichenda ekinkumanyisa abana barakasa kubagura za motoka iwe munondetere papa ne kwa nishengereza mukazi niwe ekone wandorotore bibi munondete iki byane byo yanta ekinkumanyisa ngati kiwe umushirisha tiro kuchijwiri ekinkumanyisa ndebo yerebi kana nizaguma nguru akahuniwe ekintu amahuna gaboro empunu de kana nakugabira empunu yanjiriye mpango oho ku isempu nore ni shempu afishokore no dish Nashimuni niyo kanore kibunu cyawe mazima ganga kungani ni ngumesaniza najenda nishingereza mukazi nishingereza mukazi Masweko reka twicizane nishingereza mukazi reka twice Masweko akona kataka raisi nyiza ko kubwenge iza nkobwenge ati na mama Sweko icyo turakore ati nkuriki na machi turakore baba basi fitanga umukazi baba je ikobwenge Masweko mama icyo turakore iza twirira isanga amata rufu cyo no machi turakore yiraka kinabisha ati Masweko no machi turakore kazi yagenda rumoto oriyo makazi abonire kazi yagenda ati amaje kubwenge neza kwiza Mukazi bitaka kwiza ufire toba nyongiro bwenge cyaro mama mukazi yagenda ntaka mutwekire Masweko no machi turakore oriyo makazi abonire kana batachara bana nabe mwana bo rwasire nyona mubwije bunda kweno machi turakore konko takafayo abakazi banunje niko baba mareke agende noza kuyita wa kumforo oriyo nakwita mareke ati yakujya ngo umurya oriyo muhoro ngo naenda bine motoka naenda bine farm zente naenda bine bintu atoriyo no fatina mareke Masweko mareke bintu biwatire mbireke bife umanya ngo wafiru umka eyaka kuvuga mano jya nakunda mureke gende noza kushwe ati noreba kanyo na Amerika buja ngo nimo ngandara mazima mureke noreba watungo tukoko twawe mwe nato tukoko twoyenze ngo aturya tumareho matike yakurangira ngo toyine ki mureke gende ka Amerika guza tukoko twawe guza mahuri niyo yeriso manya niyo ri mukazo bota kumbasa ere kanzurgeho endereza urugoma nas hano kanzurgeho genda rye chipapari cyarga mukazi yaka papara kanje kuna nayerete nda mukazori manya abone niyo tugira ngo baso yagurike zikusindira mane nangwa zibire zitanze none uriye no mukazi noriye nyo tukureba yo maki namurebero mu kidara najya ntore tika basa kumusuwe bisuka muyanga manya abonire okubakazi bagawe makazi bagawe yo tika musuwe rori Masweko bayi kare ogenda cyananye kanzahe kanga rikeza kureba mpumusaje nanye kanga ko murutoke rwanje nanje nibyare mituma noreba mwe norera ifu mazimo ndonarondire mukazi murunjo kushwera ata mukazi nyine yoriyo waswanto abayina abana basotwe kugira ngo iyo nore wawashwira ubwo mugore nangwa kandi abana bashatu niba natandikira mu magobo ubwo abana basotwe no basafutandikira nimba natandikira mu magobo no zafutandikira mu ndiringiri aha kangu ndiringi ubwo abana basatu ako niza kumujyana umusiza abe yaswiraho ngo ko be waswirwaho ndamujyana nore byo ina abana basatu mbwe nawo ko musiza abe yaswiraho ngo kabatakazira batakuzara wancenga mbenu yane nangoswe ngo utakatfahecho wafuta chiromago Masweko chiromago wa mumpire mama kame ni byaro kutumba bwanja aboro nabakubona abona nyakanye byaro kutumba kandi byaro kutumba nanye umkazo wanje jeje yatantira Masweko akwasi korawe oizo ya chesete no manite zanje ziriya ni fama tebur kweza dare niza kugabire ngem twaro nketano ni kwani happen period adare ureke kubona abonita bakiga turo
Tutoka twaki. No manyeche nabani kugamba. No meche nani kugamba nyabo. Oro tuchirwona n'urwanje. Tinkwenda ugaruko hinge. Echinta kwenda tinkwenda ugaruko mu rutoki. Bakireba? Tatari wonyemereza. Ibyo tugamba bihama kugira ngo rya yagenda. Ati niye nakutwara wanje banzo maro mwako munzu atakakumani niyo yaguma yiza mucinka hero mucinka cyo mureke zitumane mu mwaka ati cyo rabanze gukora Ko atakuza kuntera ko tuye kandire byinshi. Acho niza kubisasura cyo rabanze gukora iyo family planning ujurgo ndikene njya ndubu teke mu rubu ebintu mbyine reka nyo tukeni futwe mayo bokozere sobe tetisiza naye tingachi atebe bikizo noza kuba noria ikizo ne byanjira urutoki n'urwanda nubwo kureba urutoki rwarvazururi biberiyo rwa mukuru we abe naza kwizana umwaka tine cyane cyone banzo pe mukahaga icyo bakireke nandi umurutoki n'indambara famu zanje ibyo nandi n'imberambure ibyo ne byancu kugira no bwoje rwo kana tukureba mawe masuye kabe yakozere nsobe cyane kiboniye masuyeko yabona Mr. Life kabaka nindye jizobe ndafutanga kuri ati mama we masuyeko yabona masuyeko tachigarika kuri mboga Akashika bagamba byinshi. Ego bonke turakore nza kugura motoka Mutoka no kujya by'ibyo ebine byandi by'umutoka nandi nindi yabakozi wakireba nza kugura motoka niyera abene ko wano za chachi nza kugura jeta kwezi kananga madrasa wano za chachi niyorabe aze no gumustamenye manza kwana driver niyorabe no genda mpora aza mere mashuka kata Natewa. no mama shuka kata gisure kara umwaka gumwa izo tukuzara ni mashuka naheze kumbuza waza natachivugambo wa izo nabanzare no ine kubanza kuzara kugira ngo waze naguriye byone natachikwacha natachikanyiza kugira ngo omukazi wotarazi mtaru wawe utari mukazi wawe icyo tuzacaci twetege mepeta byona bidigide burchibende menindia burchiro oh my god mawe okobunuzo kokagaranga abantu esine mwe naboro nabo baswera aboro baswera bakazi bakwera nkama mo aboro babona abo mani umuntu kodo Ngati yena nienda kora byo wampizo wawe. Tinko ndagara kujwara bukade. Ndakujwara emyenda ya ready made yo. Akatete yako kureba akaniye nakatweriye masweko. No biha. Ninye nakamutwerire ni. Kanwe yampire sente. Ninye nazumire ninye namutwerire. Ati obwara abariwe. Ati nanyenda turarga. Ntwara mtawuni. Mane motoka mbere ntakajejere. Ndamanze njege. Kunka wajuguze niko agera mu yanje. Life masmani urumshezwa. Life ni urumshezwa. Mora jaru buha. Life wabura. Igare jina yoko yabe yuko kumara sente zanje uno shurujijirika nita muri kurugamo. Ushuta haturwa kwata. Hejara yuko ninki yuko mpeza. Biseze mbuzezi. Ora sizo tubazikoma. Nabyama mukazi yazo munzu yabo go kunchirigito. Nugugwa ireme mbuzirya. Zikwenda koma. Haya mugo kunchirigito. Yo mchana. Ona kutugyamba to leta katebe stami. Opto akorogo kubya maleta katebe nyo stama hero nyo nugo fero munzu.
uguma simba amazu hano mpaka tebe niwe nyoka kweto ko guma nonchirigita twati byami ndavuze cyo kunywa nyinyi neza Dasia guma simba amazu Yes. Bistumurabusia. Yona karaka omwazo muzumuke koroko kwe kura rose nyenyi nenzara. Atwani taskari yonka. Bisoko mkaza ryata nawo. Atwani taskari ngumanze junyunye. Bisakana kano manu ko kanyunye skari yona kebe izuire. Guma simba amazuniwe. Stamu. Iyo mchatu kiteka busabone niyo. Karo kote ko musera kuswire. Abantu bona bacaro bakabena ngo banywa. Kashimani. Nomani. Nalibanye ndako yako mtauni. Masweko. Masweko mawe. Basi bwana. Wasiwata shumashe. Sasa sibireje Masweko. Bisuno manya. Uriyo Ai okabura. Ndiyo Wakana makutwarire muno mbururu. Chinsuka chitereza. Ngweni jiro kunatandika ku company yo ko rubume. Ngweni gyo ndumuhati ni njenda nakagaruza kuronda umwata. No jano siba no rondo mwata no. Umwata higuru mazima. Kwanga stoje karonda abakozi. Masweko wasanga babande techo kunywa. Cyangwa kurwagumari abantu bakuru. Stama wansi. Hapana mukazi taine shonga mazima. Stama. Itu natakura mukize buzima. Tukure mtaine na michwe yako na aramsia. Mukwata direka. Taka kumkwata munonga. Mazima ni mkwata je bunde. Oyizire ngo shano mutwekire. Masweko gato manyino bukambwe. Orwo mutwekire. Just amanya muningo mwana uyaza. Niza kufite kujimchwe. Biga mukazi ni. Yira. Biga umukazi bambeka ainene kibero kirungi mazi. Wala bakazi utswera. Neta musana enda kunyotera no mujento meta. Abakazi nyacho kunywa. Pale nyoti nkwenda kunywa mazima nyigusi. Narwo kuwena nanywa wena nyigutire kimwe. Waga Masweko to ine michombe aho tutanga aho njuno yanga kunywa. Nyowe sasa tikwanga kunywa konga kandi nyigusi narwo kuwena mweshi wara umuntu wanywa kejaga kisha tu no botakazana. Konga Masweko. Kazine mazima no bogerezeho. Ejaki satinozi maramu. Ishatu. No mweshe mweka nanyi mukireje kaninjira kunywina 5 konga kandi nani mpingu nani ntambara speed na yatekanywe hishatu zo kuzinkwasiraho mundu. Mbero yugusi. Nyigusi mazima. Konga ni wanonyoka che. Wanonyoka che nanyo mangu wanyonye. Nyine shonga mazima. Nanyaka se nubwe babaka ndete flask ria izwire. Mazima. Wanonyoka che. Ai bambe. Masweko tonywa. Nyowe nywa ati nyine shonga bakurete shikoponyo nyine chikopo kireke buzima akireke ati nyine shonga maso kano ngora ko nyine rwara mazi mbwenu ndije yewe none mwana we tubire tugiro ko mbugenyi bwa kagahwa ati tubiri kutushyireyo mwene ikiri kintangize ki kandi imani yo kurre bintu tuzayo tugumayo turugayo ati kubaninta hagabwa hariho ubwo mushijo wa ife yanjye hatagabwa hariho mushijo birayine gare ariyo nahingura hatagabwa ariyo nahingura wagabeje gari aberyo ndise ibajyo mbwene byo kuhingura mbwene kuko umuntu yakona hingura hatikagira ati ari babashitamo mu mbuga ubwo mushijo ife yanjye arashitamo mu mbuga kana giro bukambwe bagabwa bajyaco kunywa ikikopo kingeki kibe kijyare kore
Kirinka. Kibe kirikechi. Kirinka. Hata mushiza, mwendo mushiza ria. Fresh rinka na shukari mwini kuko mwabita humuti. Kuko mwabita. Mchara yira. Hata no manya. No manga swe cyana chito. Mwana kirara kirigita paka busesere. Watu wasanga ndwe na narwo mchitano. Kandi nanga kinareba. Namukwata ho kugira kumura musaho. Yetwaga kandi narebe shongaza nyuma taruko. Baseko inorgezgeza. Ngenu ababache fute no mangwa baka no more. Reka ngambere manyemo zanje taka kwireka kunco kirimo. Hata mushisha. Ayiseka ho manya asanga bashitami. Kuko nabo shanga hambwino. Hata kai ka hashtama. Ngutore cyo kumwatapana. Ngutore cyo kujya tinyo narire. Ngutore cyo ngumanya. Ayanga. Hata Ero korot. Kaheza. Ayemera abene chikopo nkechi. Oshike nyine kashitamaho. Hata kwate chikopo nkechi chikwata nkechi. No mukazi wasitame hasi. Omukazi we yaberi nkaho. Ngoku kwasitama. We nangwa yari hakantu karinga kaje kashitame nkaho. Hati omushiza kwate chikopo nkechi. Choriya wenyine kirimo bushera. Akwata omushiza bashitami. Abukwata. Abunyu. Kabunywa uriya mushiza wahaka wenyine nyineka. Amureba kubi. Amureba kuba hinduka yerebe sarubaju agira atareba rubaju. Haja omushiza uriya kumanya ngo aberyano agaruka bunyu. Pyoza. Umushiza kweli. Nayenda cyumukama. Ngene guma bitusobire. Omushiza na uriya wenyine nyineka ayekwata munwa. Abumbatire nyindo. Arebera kutangara. Omushiza kwenda kumwereka ngo etigarumu. Agaruka bwakira bunyu. None omushiza ari abajyo mwinazi. Amusore abajyo mwinazi bari hamwe. Kuma abunywa. Kaza no kubunywa akongota n'ekikopa hasi ugenda kwateramo. Atera n'ekikopa hansi. Agaruka bwa weno washija ngwe. Agaruka bunyu. Nyine karebera ngo kutangara. Areba weno. Abumara mucumwe. Nyine ka wenyine wena agire kiniga ajya guro misho abirine nawe biraguzaka kufirika ringaka kawe akarangisa nyuma byanga ayekwata imisho byanga umushiza kumangwa bajyana arakujogana agaraka kwata n'ikikopa kimutera tera kushu mweno mushijo ryabena mweno mushijo bire ayibira inama mweno mushaka kumanya ngo ni hano agaraka kwata ikikopa kimutera ho mu rwa kabiri agumeza amanywa Ngawa sakana bazogana. Ngena bashisha ni hano tunabashaba kujogana mu cyare ki ni hano. Era kasana ko yebaka muretera. Kona yakanye. Ngona bunywiri. Na shukari yonke omushiza na shukari yonko gunyine ka wenyine. Shukari yonke yabera yine. Tajikwata kajumwihaho. Akiyaka ngena bashisha ni hano. Akaka era jinya na mureba. Mwana. Akakanyunya. Kaza shukari tenuzire. Kagaruka busera. Kwa msaba atar mukambwe. Manyaka benaza kuleta nko mukono nyine ka wenyine yaza kuleta nko mukono uriya goma namujya tubore kiri. Atubore kiri tutamaje to na ate mukono bogirize ko. Era mureka. Amureka. Ate mukono bogirize ko. Ateka no kundi bareba kakuri wo mukazi wawe. Era musanga kumureba. Umushisha kumana areba kakuri wo mukazi wawe kakuri. None umushisho uriya bigari hano wana mwe. Na wabe na iragura. Umushabira ari hano uriya mbwenu. Kahereze kumunywa. Yahinduka yateka ikikopa hansi yarango mu kikopa bwahwamo. Bana bashisha yafundura fraska yanyine ko yuzuke. Eri nyine ga yamureka. Yafunda fraska nyine ka yagomaye kwasija hunami yafundura fraska yareba mukura hayi no burumu. Hati karebera mu yashanga bwahwiremo. Ajira atayebuzabuza. Ayaga kagifundikira. Ubwo ninjabe na ndo bundi agifundikira kaza kagifundikira yebuzabuza. Akwate kufira ile kufirikira inkechi. Eti ya mdera. Ajira tacho ajizwara kaza kujwara yimuka. Ha, wena yugusi. Eri nyine kamureka. Nyine kamureka ayimuka yugusi wena. Ayegenda fato muhana je mwana wena life. Babikana bazogana. Life. Nero mwana umushiza no kwako ziratyo. Mshano kwa ni hano. Bye. Akwa yimuka yagenda yakwate gari yabira gishine. Gari yeye yagitemba. Nero mwana
Kaifu. What? Hapa mkumeo. Mambe masweko. Masma mutarufa. Ego. Tiwa kupastamira ustamira. Ichira chaza chanyura msabgas. Iwa kuba ustami. Ona shegena ogumwenda rugucoja bwa. Reka cumurabe zo mizi nawo gumukazi. Kwesha nawo kayaza kuronda ibyo kurya. Kaca murabe zo mizi. Origina guru kanindi tahorkanga kagumana rwiguka. Kano reka njumurabe zo mizi. Kwesha nawo kayaza kuronda cyo kurya. Kambanze ndebo munda bakira kuzomo nankeji yabo. Nene chikorachi. Ugari nyasigira ha. Zara abana bona bakakwata imihanda bakagenda. Oh. Jipari yanjye mbire muzengwa gintwara cyarani ebishe kane shoti yanjye jimazima ngi nago mani vigilante kibidije kubasika ko yireho kurugero ko bigomere no kubera bata kubera bata ngi bidije kwera Yitwa harmamizi. Engenda shiko kugiteka mu yaheze nyara mizi. Ha. Embuse nazo. Zona ezo kuza kulisa kazi nawe yakwata muhara byasibayo. Yona enyene na hero chugwe koga yona nenuka nashitamo ona shiwe ya tambura makoti yokachokunye tayi Shangu waria nikato ukure na yoze miendo. Mama kazanga shi. Mawe. Siembete na makati. Kongo gwena uruho. Gwena lo pusha shasha chimwe. Tata we. Shikando watu bari. Ndana shamu. Tata. Ya batata na yerga. Tata waje. Oboyo. Yego. Keje. Buhoro. Buhoro jamawe. Atwana miyemba muhanda. Ndiyo. Tuyino shonga. Ashamagara. Mawe ndiyo mwana we. Ni cyatereka mbe dinyoze myenda nditeka mu nebusikati byeye. Isibiko bizunze. Betwira hori byo twandi twosemerumu. Ata bashitaratanya kabagurira myenda. Jamawe. Muriyo. Turiyo. Tumwino shonga. Ati mama kazankai. Mama inyoko yaye koku yaza kurondenku bwenu konka. Ashana je mufite serasi jiri kazankai. Ekija yayatika. Kana bagurira cyo mashimu kajite mukajuguza ngamfajuguza sikora. Yacho mwana wo hari hizoga mwaho. Abashija bakazokwa baramwe no kubakira batandika kundura. Ngashire to mpaka kodeza ubiganje kamuteka. Yayo nkana bikusisikara. Katurebe? Debo. Egera shikabiri heshagama. Numurembe. Kaburekire ture. Numurembe. Katubantu goze heshagama. Tubyanze runo bishisha. Kida kuruga wosha mwana we. Tubyanze runo bishisha. Ikakuyambe. Binuka. Bitu mwana we. Ngenu rero sigiri. Sigire kunaherze. Naza barabatandika kundura ngo mashweko ngo yeto ine sente. Ibintu byawe bikunuka. Tokoraki nanye nabaje tungene mwaze kwanga kujya mutinyine sente. Sarano ndakavera ngateka amenwa. Kabyano. Nakugumisereza. Njikwata njiguza kunaherze kujuguza njinywa. Haza ndeye tungeshuye hatu mwapenesa. Kana kunywa. Ashakuza amezi gatanga tarumu. Kunywa amawe. Dada kande buwatandaka. Tana abicenga. Kunkoriyo.
Ndiyo konge biye byamucara. Ishtu mwe nawo kushitama. Okushitama. Ngishika wasigire ntustama habaraza. Na hatu no kushitama. Arashaka gubere. Turiya buyamu. Ha reba kirereka. Abana bo mutahune. Abana mukuriro mwe n'abana aba bashija mwe. Atoka wagubiza kimwe byovire yo ngabigubiri. Shitama. Karoshonga bashije ekishwetaka. Kana kwembereze kuchozisho katurebe. Hawa kameze kamushanje konka. Ngabigubiri. Tatukumira banoze Hawa myenda kameze yawe. kamushanje konka nchojize kanijo hanushi. Banoze myenda yawe. Muri yo. Aba nagaruka shanzinga. Nawe. Nakira kwijo mwe bwagizire. Ashino warya shanzinga. Aha. Wogato Abaha tureka bajyo mu kisibo. Ishkarta. Garuta kumukasha. Wohuro mugara zanje. Cyabita ko omizi manyabihereze ma ona kwa kutaza kuba ko kwezi. Nibwo mutire haza konko kwezi konka. Tibikunuka. Tato byeyegeze. Yewe. Amutaho shimwatu kiza kimwatu letera yochi. Mwatu letera yochi mungwe. Atata. Bintu bikayika byabe by'umurembe. Nkahine nzereye nanya yinkwe kanke yayo ko Ego bambe. Ati nyenda kushobore. Ko rugiro myenda nyo yanutse ko kutabura menuka. Manya mwana we nantagihereze nyoko yija nawe no rutaka. Ndamutire he. No myenda tujata ukireba. Omuno shukuru guta. Muno atata ne bya.com ni wotakabigenda he beta nanya. Jiro turebe. Mwana wo mu gukizura. Tata bagureba. Kagwijire shagamanya. Tata nanziriyo ni mfitebeza manyo mu gukora ugukwe amaka sente. Kana ko ndikakatashira. Niba baruneme noshi. Kuba ninyine kushashureje eyinkuturamo. Kapangisa aha hinkora ebinkoramo. Ekitanda. Yego. Amasuka. Sabuni. Njabyo no bihurire. Indagare ninyesiga. Ninje muno no bereba byara no bereba. Bushimwe no kireba yakashoki. Atebe byona. Ngosa shoti zonga. Ya? Wabicenga tata. Shoti namanyiseze zikomomo. Ariyo shote zindo ko mumagezi. Okatandika ne reka maze kweta. Tata yawe. Reka maze kweta shoto yawe. Tata. Reka nyise bo jaho nyise. Tata. Reka nyise. Ewa raifu. Raifu. Wa raifu. Bitu warumu. Iwe raifu. Igura ho turebe. Igura ho turebe. Ay. Bisizira ryangiza no ryetorora cyara raifu. Next. Ugumero bya mishubona kanoreba kako. Nakwasa kanyoni kanje aha kina nakakwasa mumbwire buce kare kina nakakwasa kaguruka kagenda umwabo shina mwene baza mukanda we umwe baza mukanda kwakunuka masoko kandi watandika niwe nobona bazamu ogwa nawe nabagumira na ngeno naba nagusubiza amazi okuna nodura kandi watandika umwe nawe bakabazamu hati ekiruhuneki muhara wanje tura kampara hisha yija ngeno kuyaheza kwisha ahikaho okwikaho angambira tuwe ngwataha nakora mbitongore bya shoti oreza tujangwa kabura oh my god oro oria no manyoro shungush marita tukasoma nasare yaka baswe oria yija oria jeza muto noro niyo beno bano mpaka hoburu mwazo tukiza kugira kabaga ntushwara tugende otumanya nyine paremwe ugiro wati nyine paremwe ni joka horo mukazi yareza tugende joka horo mukazi wawe nagambiro wanje bakuganira mu njo mwe mu kishenge brain hamugambira tumushisho wanje Mr. Raifu atwunguza koze mpare yeye atashanga mu baziroho na hine biruho ati kare bwenu yareta shoti yareza tubashoti zara zizi kashaka tugende babache maze chingakwa nuko kwareka mbesho mwe nibiba mu kwakamaswe kumanze kubuze karakaba kajenze kato niko kiza bashisha mukamureba mumanya no mayango mukazi wanje atwanateganisa ngu jende ojije nako kire cywa jende rafka nako shikwa reka maswe ko rafka iwe urukwanda kumubuza buhorore seko hayya mama uwa nabasu mama kana muzungu mama hii muramuse mawe ize muramu ogu muramuse rero neza mukushobore muramuse bambe otyo Ushata kujubere yofa kumwejema otyo
nangwa numuza kwikana Tatanche nunca. otyo konka si nyo wisento ni yo na janchu nunca Tatanche otchansha. nyenzere ko mukugambira reka baza iwe tafayo cyemparo tafayo yapare resi kwantu kosa hano mucyabo wata iwe ishoti bandi oti aha muhikeho simba maju rero mukono ashejamwe mukono otyo cyana kinyi masweko Reka tumanya buzari reka kisento tukareke cyana chimpe Ngira urebi atanika kugamba. Ngati ko buno muco we masweko kuko nanabigambi obwe na retobu betu nanyezere kweta nabandi abandi rajantere kamba Niba bakushanga kutoka abareta. masweko isabantu turi izagamba kama isabantu tuka ati no maya masweko iraka chishama abuci cyane cyitakukiria kakiria kumwana kwawe reka cyo bwana kireke ngati niyo kumuzara cyo kujyana nyeta swento kireke oguno mugati masweko izagambira kandi akaba ati no mecho rakore aza nikubigano cyane nasuka kuzukwa kare bobo nikubigana sutakuzukwa ariko yareta sota atuweza mbere n'umwana wanje nanyezere ngo ogunwa na leta bitu nabandi ndiyo nyendanyezere kubeta Atada bakushanga kutoka abasya. Yoni muni kugenda no kugenda. Nenda kuzo yamanaraha. ati reka nkugambire no ati nyenzere ngo ziheyo rero tubaganisize nyewe nobu ngiriza inama aho zimperere nyongiriza inama aho Atata shote zonani ngambera. Habo butashoma bwawe. Tinya nakuze. barakire kimanyisize manyisize tiwe baga yondo jimpo kuwazi leta rero nyewe ogu ninye ndama isi ndama ati ekinyenzere nyenzere ngo Onodero kuntera. nyenzere ngo mbe zimpe rero nyewe ogu ninye ndama isi ndamukora ho indama ho ninye ndukuma ndamutorana remo Atata shote zonani ngambera. Ndutu ryoko mutauni abanda kugira ngo mutauni. Wewe baya barya speed ni barya mirumo yabona. ekimanyisize Bakosa shote zoka. Sura mangu maraka masweko no mama haraka zo business nunji sote batwara chuma La kugira ngo shote. Ichije ko ya. Na ndeba gubiti. sote Shote batwara mtauni. Bani zoro. masweko Sechoka cha shamara. sote batwara chuma Shote mtauna. ninjira shana noza kuziteko waure cyana gamba omutauni ne bakundira kimwe sote tibinde mwira batwara kimwe sote masweko no mechaba yagamba ngo omutauni bakunda sote akuje baba ryabwira bashishamwe sote echare stone niza kuguma ninye ndaguma nimba goge no manya mwaza gingara mwateka frato mucyaro mayombeka barakire ngambirogo hata buri umuntu wena ninye ndabe ni mugambira tayisha zati ogumugambira n'abandi batubona babado Shote ziba ko benda. nezukwera ninga nezukwera Bazikoso ko muroji. Speed bagenda. umuroji niyo factoreri factoreri umuroji Mayet factory. Bitwa abantu. ba Tawachura. bata bashishamwe uteji Tawachura. Tata ngunakwati munarga kwa tumuhada zo muroji rero bamutimba ngo niyo shot atogo mushi emerundi yimuriyete ka marriage nguruna shatune abiriyonka ajete ka marriage imbanyetaga kumwongera nkamwongera bite namba yo keta kurabamo haro mazumana ni kwenderaniye nango ugaruko ije turebaneho yenda kutwara umutahu ninka nkakugira ko nakushemezamo ini wakagira ko wanshemezamo umuntu mbona ati kiuno jangu weekend kimazima nibasa kugumeraho hatuno weekend Christmas iri neza kwihika ushimiriye kureka kugira niyo kwampindura amazima nanyenka hura mbene nanyenka kagira ko naterera amazima watanche
Sente zanje zona mazima zimenifutika maze muri ngamba ngo tukinyenda. Ai, kwa to mahando zikanu. Sente zanje mazima uri ngamba uteje. Sente zanje. Niza kongera imizinde kandi niza kumanyongera azimbi nimpa. Nakujanteriye mpango mujuguze nienda sente nienda kugura motoka. Najanteriye nkuru mujuguze. Mujuguze nienda kugura motoka mwene bamba kwa milioni zingahe. Dena anashika kwa nanga ndio niza kutunga manga kufika. Kanu. Ugakabe? Batuma muti yakaba. Yakaba batuma kaina suma mungaro. Je ino yanagamba mawadeba. Yafa batuma yafa musikazi muto. Batuma mwiza munyambe. Ako musikazi. Masweko yakaba. Masweko. Nainze kugama nienda kugura Masweko. Batuma mwiza munyambe. Isa jambe. So ine musente kazi no sanga ine mukadeka vubi. Sweka no sonta ine. Mwiza munyambe. Masweko ya fari omoro ta ine mu. Abuti yafa. Kani your girlfriend weye. Girlfriend wa my friend wao. Nyoka mbona ningagamba na wewe yafa. Niyo wa mwitu. Boyfriend yafa. Masoko yafa le chiza churunji. Reba mama. Mama hafa muntu murunji maureba. This way. Ayakaba. Kanini. Wakiyakaba hakaguma. Masoko Ekatumunye yafuterwe nzura muntu yakaba. Masoko yafa jarsimati. Kasimaka kampe. Mtereze. Isuwe engaruka naziya yo. So kambe kona kayamteka. Mama. Ugiya. Okiyaka. Masoko ngaya fariati oba. Yafati. Ay. Masweko. Ai mama Masweko. Biskata anga kwimuche. Yatanga kwimu. Masweko yache. Good. Masweko. Yesu yaje kuzumunju.